Kawsachun Tawantinsuyu! Kawsachun! Inka Tupac Amaru! Maypin kanki qarinka! Llapan suyuntin runan musparin, sutiykita yuyarispan llapan ayuykita kirin, musuq kawsayta maskharispa, allin ñanman thaskirinapaq. Wayqipanaykuna, uyarikusunchis. Imaraykuchus wayqinchis José Gabriel Condorcanqui. Kaymanta thaskirinqañan waqayllu. Achka p'unchaykuna kashaqtin kay rinka José Gabriel Condorcanqui chaqay Azángaro llaqtapiqa imaymanakunataraqmi ruwasqa. Haqay Choquehuancaq wasintapas q'alataraqmi kanayapusqa. Hinallataq Manco Turpoq wasinkunatapas kaqninkunatapas qichurqamuspa. Kunanqa wakiykuchikushkan chaqay tukuy sultarunkunawan kuska Cusco llaqtaman kutipunankupaq. Ahinatam chayqa kay Inka Tupac Amaru chayamusqantan hap'iqarirqanku pasha hatun munakuywan. Hinallataq kunanqa kacharparipushallankutaq. Wayqipanaykuna, usqhaylla usqhaylla huñuyukusunchis. Imaraykuchus wayqinchis humalliq Inka Tupac Amaru. Rimaykuwasunchis, aqañan thaskirinanpaq qayaykamushan. Ahinan kachkan llapan wawamasikuna. Kay inti taytanchismi k'anchaykamushawanchis. Wach'inwan anchata kallpanchista yanapachkan hinallataq kurkunchista kallpachachkan kunan punchaw. Ahinan wawqiykuna panaykuna. A ver, wayqiykuna, chaypaq nuqanchis haylli kachun Tawantinsuyu pachapi runakuna. Kawsachun kay pachanchis ch'uyayachun manañan kachunchu ancha millay kawsaykunaqa map'a kawsaykunaqa wawqi panaykuna. Chayqa inti taytanchis k'anchaykamushawanchischu manachu? Chaytan nuqanchis qhawarinanchis hinaspan ñawpaqman puririnanchis. Wayqipanaykuna, kawsachun umalliq Inka Tupac Amaru! Kawsachun! Ahinan wawqiykuna panaykuna. Kay intitaqa manan pipas maypas wañuchinqachu. Ñuqanchispaqmi llapantinchispaq kay teqsimuyu pachapi tiyasqanchiskunaq runakunapaqmi. Ahinan wawqiykuna panaykuna. Kay intitaqa anchatan haywarikuqku kay Inka taytanchiskunan. Paykunan suti p'unchawpi willkachaqku iman. Chaytan nuqanchis qunqaripushanchis imaraykuchus. Kay yuraq q'arakunan kamachiwanchis mana allinkunata kay kawsay pachapi. Chaymin llaqtanchiskuna pisiyashan manañan kallpachasqachu ancha yachay tarpuyninchiswan. Chaykunatan yuyarinanchis wawqiykuna panaykuna. ¡Ah, kawsay nuqanchispaq! ¡Españolkuna! ¡Mana! Qhawarichis wawqipanaykuna! Qhawarichis wawqipanaykuna! Kunan p'unchaw ahinan kachkan chaytan nuqanchis manañan munasunñachu kay pachanchispi. Chayraykun sayarishanchis. Chayraykun nuqanchis qispiyta maskashanchis. Paykunan sutichakunku wiraqocha nispa. Pikunan paykuna karqanku supay millay q'arakuna. Paykunaqa manan wiraqochachu. Wiraqochaqa nuqanchispaqqa hatunmi karan. Hatun aputaytan, hatun yachayniyuq iman. Chaytan nuqanchisqa pantashanchis kay pacha kawsaypi. Chayraykun maskashanchis allin paqtay kawsayta. Wawqi panaykuna Tawantinsuyu pacha runakuna. Wañuchun españolkuna! Wañuchun! Kawsachun Inka Tupac Amaru! Kawsachun! Hinallataq wawqi panaykuna kunan p'unchawmi kay waminka hatun waminka intiq wach'inpi purindisqan Pedro Vilcapasa paymin kanqa hatun waminka chay awqayta puririchinqa kay llaqtanchismanta pacha. Wawqi panaykuna waqmantan kutirimusaq waqmantan ñuqanchis kamarichisunchis llapan wawqinpananchiskunata chayrayku ñuqanchis kawsachun Tawantinsuyu nispan puririnanchis huñulla ch'ullay yuyayniyuq manaña ñuqanchis qhawarinanchischu kinraykunataqa qhawarinanchismi ñawpaqninchista allin kananpaq wawqinkuna panaykuna. Wayqiy umalliq Inka Tupac Amaru aykuqpaqqa qhasquykuraqmi llik'irikun ay p'unchawpi imaraykuchus chayamusqaykimanta pachan puririnchis qhari qhari ñawpaqman kay awqanakuypi aqay qarakunata haywispanchis chayqa qantaqa atuchachaq umalliq apukunan tukuy ima purisqaykipi qanwan kuska purinqa qanwan kuska ñawpaqman thaskispan qhawasunki hinakaqtinqa tupananchis kama wayqi llapan wayqikunaq sutinpi. Uspalay wawqi waminka Pedro Vilcapasa anchatan añaychayki kunan p'unchaw kamachisqanchistaqa juntasunmi manan qhipamanqa puririnanchu chayraykun kuskalla ch'ulla huñuyllapi puririshanchis hinakaqtinqa tupananchis kama waminka Pedro Vilcapasa ñawpaqman puririsunchis ama puñuspa. Ñawpaqman wayqiy thaskiri nishanki hina ama puñuspa llapan wayqinchiskunata ñawpaqman pusarispa wayqiykuna kunanqa hatuchachaq tusuywan hinallataq pinkillukunata waqachispan wayqinchista pusarparishunchis. Tupananchis kama. Tupananchis kama. Umalliq Tupac Amaru. Chaymantataq imaymana hatun ch'aqwaykunawanmi paykunawan José Gabriel Condorcanqui ripuyta qallarin chaqay tinta llaqtaman chayananpaq imaymanakunata aparikuspa achkhata mikhuykunatapis chaqnayuspa payqa ripushkan chaqay tukuy soldarunkunawan kay Pedro Vilcapasa payqa qhipakusqamin huk hatun kamachikuq kay Qullasuyu llaqtapi Perú suyunchispaq huk hatun kamachiqnin ahinanya kay chaqayniq larupiqa Pedro Vilcapasaqa qhipakuqqa kasqa. Kunanri pasapunña chaqay urqutan chinkarishan ari wasaparapsaqñachu kunanri ari pitaq yanapawasun kunanri ay pashaqtapuni nuqapis llakikushani. Ari Manuela umalliq Inka José Gabriel Condorcanqui pasapun. Ari kunanqa sinchi ashka llank'ananchis Manuela. Ari ama llakikuychu. Aswanpis mana saqirishunchu. Imachus ruwananchistaqa ñawpaqman purishunchis. Ama llakikuychu Pedrito. Aswanpas Manuela may uq wayqiypis wachaymas wayqiypis pasapunman hinan llakirikuni Manuela. Amaya llakikuychu papay. Nuqapis ahina kashani. Qharilla karqan yanapaykim allin. Mati warmi waway allin kashanki allinta chay ana caballota uqanchik sellaramusqanki chay liso caballota chaymanta kashani kusisqa maqapis waqa caballota sellaramusqanki chaymanta kashani kusirisqa. Pedrito nuqapis pashaqta llakikushani. Amapis ripunmanchu karqan payqa anchata yanapawarqanchis riki. Ari Manuela. Ay kay sunquypis ch'usaq kanman ahina ahina kashani. Imanaykusunchik ari. Ichaqa ama llakikusunñachu ya ama llakikusunñachu. Ay mamacha mamacha yanapawasunmi. Andrés de quedakunchu. Paymi yanapawasunchis astawanpis. Payta saqiwanchis na pay umalliq inka Tupac Amaru pasapun. Paymantaqa aswanpas qhipakusan Andrés. Andrés qhipakusan pay ñuqanchisqa purinaqasunchis. Allinpuni, allinpuni. Ajá, kay sipachaqa kasun chaypiña. Way manchina kamachu way. Chay waynama ama nishuta qhawankichu Tapushallaykiman. Imanaqtin nin? Imaraykuchus chayqa yaqañas warmin chamunqa. Mana chayta willayta munaykiraqchu. Hinallataq kayqa kunan kashan Angélica waqmanta kutinakapushan. Hinallataq tiyayki urpichaman phawapashan mana allinchu chay wayna. Maqanakuypaq allin kashan kay awqaypaq españolkuna awqaypaq allin kashan. Aswanpis mana allinchu kashan kay ñuqanchis ukhupi aswanpis imapas ruwayninpi. Yaway? Papay, Pedrito. Imaninki mamacha? Manachu purirqaq chay runakunata qhawaykuq waturikuwaq mayña riki qunqarqunchisña. Chay k'irisqakunatapis ña kay hampikunallatapis aparquy. Maytaq waway pallarqamunkichu manachu urqumanta hampikunata. Wakillanta pallamuni. Chay uqi qaraywakunatapis mayta. Mana chayta manchakuni. Manchakuni. Chaykunata qanqa manchakushanki. Pay pay usqhayllata. Manchakunman ima manchakunman ima sipaschanata lunata. Ari. Uqwayna phawarchun uqwayna tenemos asaq wakinta huñutapis chayña chikaq mamacha. Ya aparquy kaykunata Pedrito. Wakinta papay. Purirquy waturikuy imaynachu kashanku mayña mana purinchischu. Puri papay purillayña. Ay chaq Leonardo. Papay. Qan nuqa phawarchika chay tullu p'akisqa wayqikunata qhawaramusaq. Ya. Ari chaykunata ima waturikunki. Mamay umantataq wasapasaqan phawanaqaspa ama ashka sipaskunata kayman huñumunkichu. Manam phawanaqani. Ari kaypi ñuqanchis wayk'ukusun. Kay hampikunata hampikunata wakichisun. Ari kay hampikunata kutarqusun ari chay tullu p'akisqakunata chaykunapaq ari kashan. Mayta hampikuna qaraywakunata chay wayna apamunqacha chaykunatawan kutarqusun ari wakichisun hampikunata. Ya. Ari usqhayllataña ari. Chaykamaqa ña ch'isiyaykuyña kasharqan. Intipas pisillaña chinkayapunanpaq kasharqan. Chanqay Azángaro llaqtamanqa chayaykuspañataq mari phasmi liwa chiqanpi. Ñañay, chaqayña ukhurimushan Azángaro. Qan purishayña, chaymanta nuqa hamusaq. Hakisinkama, señorita, sarawa awqamaqa. Nuqa kaypiraq quedarikusaq. Uq waynan hamunan karqan, nuqa recogeq. Chaymantataq espejowan k'ancharichisaq. Angelikaqa qhiparqakamun. Hinaspataq Gregorio warmimantaq kacharparimun chaqay cuartel generalman qayllachananpaq. Hatuchaq punku nisqa qhawaq runakunapas kasharqanku wichay urayniqta qhawakuspa. Sapanka waykunapas runayuqkama karqan. Rikurqunku huk warmita wawa q'ipiyuqta. Andrés! Imaninki urpicha? Qhawari Angélica hamushan wawa q'ipiykusqa. Wawa q'ipiyuq Angélica may. Qhawari ari. Manam Angélicachu ima wawatata q'ipimuma mana Angélicachu. Yaqachu nuwaykita q'ipimushan a? Ima wawaytaraq nuqata q'ipimumama. Asampas. Llullakushayki waykitachun q'ipimushan. Asampas haqay warmita pasaykachimillaykichis. Pasaykuchimusaqchu warmiykita? Ima warmita mana Angélicachu chayqa. Angélica punit kashanqa yanqay nigakushanki riki. Ya mana Angélica chayqa. Sut'im Angélicaqa. Munay simpatikam Angélicaqa mana kay warmi hinachu. Munayta kashanqa ñawiykillamantachu uqa nigakushanki. Ya ama chaykuna nishawaychischu asas pasaykachimullay. Qhapanchawan picha k'anchachimushanchis espejowan. Haqay qhipamanta chiqata Ari k'anchachikamishasqa. Pay tariparquy. Kaylaw luman tariparqusqa. Ari pay tariparquy ya qachun Qankuna warmiyki kay warmi hamushan. wawachawqta pasaykachimullaykichis. Ari ari. Nuqa tariparqusqa. Pay pay tariparquy. Unay pachamanta Andrés waynaqa kawallunta sillayarqukuspan pasan. Chaqay ujalarunta muyurqamushkan. Mayukantu larmantataq espejowan k'anchachikamuqta rikun. Lluqlluq, lluqlluq nispa. Pin chaypi espejowan k'anchachikamun. Andrés! Angélica! Qanma kasqanki Angélica. Nuqataq kaypi kashaniqa. Imatataq kaypiri ruwashanki espejowan k'anchachikamushankiri? Ñaqamantañataq waqamuykiqa. Ari ñaqaña k'anchachikamusharanki ari. Angélica imaraqtintaq pasakuranki ch'in nisqari. Manataq imatapis imaniyankipaschu. Imamanta waqanki Angélica, ama waqaychu. Pampachaway Pedro. Imamanta Angélica? Manachu Pedro nishawasqanki? Muspashanki Pedropichu imashankitaq qampis urpicha hinallataqmi kasqanki. Andresmi sutiyqa, manam Pedrochu. Pampachaway Andrés, pampachaway. Imamanta Angélica? Ama waqaychu. Pasaqtapuni kolerachiwan urpichari. Imanashankitaq urpichari? Qayllachaykun hinaqa Angélica Sevilla sipasllan kashasqa. Munay azul pullerayuq, yuraq blusayuq, k'anchachishallarqan Andresmanqa qayllapiña kaqtinpas. Hinaspataq mari. Andrés, tapuriyta munashayki. Munashawankiraqchu nuqata? Angélica, sinchita nuqa munakuyki. Manan qunqayta atiykichu. Qanllapin sapa rato muspakushani. Imanaqtintaq saqirqawankiri? Imanaqtintaq pasakurankiri ch'in nisqa? Pampachay Andrés, pampachay. Willawankiman riki. Ama ch'in nisqaqa pasakuwaqchu karqa. Maypachachus, haqay cuartel generalpe, Tupac Amaru ripuqtinqa, Manuela hinallataq Pedro Vilcapasa iskayninkun chayqa wasipi kasharqanku. Asirarikuspa, rimanarikuspa kasharqanku. Hinallataq wakikuchikusharqanku imaynatataq chayqa kay españolkunaman astawan maqayta atisunman, huch'uychasuman imaynatan nispa. Puñuna patapi paykunaqa tisharqanku huk hayk'a killakunamanta. Manañam chayqa timpupas karqanñachu puñunapi puñunallapaqpas. Ichaqa kunankaqtaq paykunaqa chaypi kashkanku. Ay, kay awqanakuy qallarisqanmanta pacha mamacha. Ari. Yachashankimari riki. Llakiypi mikhusqa mana mikhusqa purinchis. Ajina kashanpis. Imaraykuchus kay wayqinchiskunaqa mana paykunaqa riqsinraqchu imayna puririnata chayrayku. Ari. Qawan kuskamari purishanchis riki mamacha. Ari. Ajina kashanpis ichaqa sinchita qan uj kutipis ya pashaqta phiñakusharqanki imanasunkitaqri. Uj kutiyaqa ripuyku na ususiykiwan yaqapuni ripuyku. Ama hinachu kay Pedrito, imanasunkitaqri? Mamacha Manuela, ama chaykunataqa mamacha qanqa yuwaychu. Manachu yachanki nuqaqa sinchita qantaqa munakuyki mama. Ay, ama niychu. Wawanchistapas mana chaykunataqa qanqa yuwanaykichu, imaraykus junto purishanchis. Ari. Ch'ullalla purishanchis. Ch'ullalla qanwan nuqawan purishanchis. Mana qan kawasqa karqan hinaqa maypiñachus llallchikuymanpas karan qan kaqtiyki ñawpaqman purishan imaraykuchus qanqa nuqawan kasqa purishanki chayrayku mamacha. Hinapuni ari wawanchispis ña wiñarqunña riki payqa hatunña kashan. Ari, Pedrito, papay, na rimananchis na kay turanchiskunawan, ñañanchiskunawan, mayninpi nuqanchis imatapis na kamachikunchis. Ama ahinachu. Ay, yanchi mamacha. Mayninpi riki kay Andrés waynallawan rimanchis hinaspa imatapis ruwanchis. Turanchiskunawan, ñañanchiskunawan rimananchis kashan. Ima ninkichu icha? Ay, mamacha, anchaypiqa kashan. Allin chay rimasqayki. Aswanpas kunanqa ñawpaqqa manchan manchanlla karqanku wayqinchiskuna pananchiskuna. Hinaqa kunanqa aswanpas tapurishunchis. Hasta kashanku allintaña ñawpaqman thashkiriyta munashanku. Wayqinchiskuna hinaqa yuyaq wayqinchiskunata tapurishunchis imaraykus paykunaqa allinta yuwan. Chayqa paykunata tapurishunchis paykunawan rimarismanchis purashan. Allin puririshunchis allinmi kashan chayqa mamacha. Allinmi rimasqayki chikaqa rimarisun ari. Huk hatun willarikuy Pachamama Radio llank'arisqa. Hinallataq Instituto de Desarrollo, Educación y Asesoría Legal nisqa sutiyuq Puno llaqtamanta pacha. Sayarimusqa allin kawsaytas maskarimuspa wakcha llaqtata hatarichispa yuraq awqata mana munaspa. Aswan allin willarikuq wayqipanakunan kay Puno suyumanta llank'arimun kay hatun willarikuyta. Kutirimunayku kamaña. Thank you.